Dalan. Kinapudno ken biyan. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 28, versikulo 22. Gumanat abomak ng tinakirmet a tao, kat di naammo ti kanito nga idadateng ti kinapanglaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyan. Nalabas ti kinakirmot mo, anak ko. Imbag no saan amasurun ti asawam kan ka. Apay ko maamasurun, nanang. Basit pay laang ti sweldok. Tanabiitak pay amang isursuro iti may sa apribado a pagadalan. Ngamadimot no imutam ti kabalay mo. Saan ko matagas gastusan ti kwartak? Taur-urnungak mat ije bangko. Nasaya at ti agornong. Ngam ikamat ti asawam iti igatang na akadag iti masapsapulyo iti unag ti balayo. Nang roon ti taraon. No itad ko kankwana, gastusan na amin. Ay na anak ko, saan anain kalintagan adi mo ikan ti asawam iti kwarta? Gatgatangak mat ti masapsapul dito'y balay, nanang. No siyak, jak kayat ti kasta. Agtagi balay, ngampulos adi makaigam iti kwarta. Taimutam mag. Kunak man no kasaom ni Nardaw, anya nga tinagsaritaan yaw. Imbagkan ko na tapaigaman na mo ti asawa na iti kwarta. Agasam, no adda mabati a kwarta na, ibang ko na amay. Kasanaw, no adda kaya ti asawa na agatangan. Dayta nga ro ti bagbagakan ko na, ngam sa bali ti panagrasrason na. Ay, kaslasan na maestraw. Imutan nakit din ti pamilya na. Maasyanak pa ikit din iti asawa na. Kasla pimpiman, di pa'y makaigam iti kwarta. Sige, kasaritak tuman. Saan arumbeng nga agtultuloy day tang aramid na? Pag tinulungan ta abagbagaan, bareng agbaliw. Saan ka diyan nagsweldokan? Awan ti iso amin dito'y balay. Ay, dayta kat ti madikada kayo. Diyo pa'y naigaman ti kwarta, ngam na planon no anya ti pangigastusan nyo. Saan ana plano? Ngam awanan ti may luto, kan ultimo asin kan mantika awan. Awan pa'y sabon. Siyakton ti gumatang no awan klase me. Inton sumangpet ka, saan ka amang namnama iti naimas amakan? Amumat, asa anak ngagpilpili iti naimas amakan. Di nakpabasulen, no awan na imas, amadanon mo amakan. Oh, ada ka matgaya man anak. Umunakan amangal daw, taurayak ni dadim. Wen, mami. Anya ka diti masita? Dinengdeng, ngam pasensyakan taing gagarak asaan nga inasinan, tawan asin. Di nakinikan ni dadim iti kwarta. Isukan nun ti gumatang. Nalabas mat ngamin ni daddy. Awan pa'y sanitary napkin ko. Alangan nga isupay ti gumatang. Adapay mat sanitary napkin ko, anak. Ison ti aramatem. No syakto ti makiasawa. Jak kaya tikas ka ni daddy nalabas ti kirmat na. Saan ka ngagsawi ti kasta, anak? Dadim pa'y laang dayjay. Nay. Bakit? Nalipatam samot nga inasinantiin lutom adinengdeng. Saan ko nalipatan? Kunam agumatang ka iti asin, ngam di ka matgimatang. Napan ka kumaimutang Wano saan, napan ka nangala kadananang. Mabainak amapan dumaw dawat wano umut-utang dita. Ingka gumatang no kayat mo nga asinanday ta dinengdeng. Dumagasak to ije tsindaan inton malam. Makapasuron ti kastoy. Di mo pa'y may perti kwartam. Anya ti kunam? Jak maawatan ti tantanamitim mo. Awan! Mangan kakit din. Amom ka ni, apati anak mo kat agreklamon tadandani di mo ikan iti kwartana? Agpada kayo nga aggasto ti paglaingan na. Apay, nalakaaya ti kwarta. Saan mo't amapidpidot ti kwarta? Nakitsindaak. Isimpam dagiti insangpat ko. Idisok iti lamisaan. O sige, ta isimpak.
Ay, una yun lakay. Nagbabasit abagbagsang akasisit. Kan tuyo ang nagbabasit. Nor arigan, di pa'y napusot nga ikandag ito'y. Saan kan nga agreklamo? Nangina ti gagatangan. Adda ayan na lakay ta. Nangina amin, tangim amin ti presyo. Day taket. Dandani awan na bati iti sweldok. Nagbanugak iti makabulan. Magasto iti may nga aldaw, no di mo among inutan. Agtrab-trabaho ka ngam imutam matabagim. Kasano nagsakit ka? Kasano ko mga imimutan ako nam? Narigat ti agsapol iti kwarta. Kunamsa. Kirmat ka lang agpaiso. Agsakit kan tulang ata. Oh, Fay. Apay anak kami suot ka. Kasanumat ngamin. Ibagbaga dagiti kaadalak. A maestro ti amak. Ngam, agkupkupas ti uniforme. Mabalin pa imat day ta uniformem. Di mo kunaan agumatang kamanan. Apay, mapidpidot ayat ti kwarta. Mabainak mat nga rod iti ibagbagada, daddy. Saan ngamin agkupkupas ti uniformeda akas kanya? Bayam dagita asutil. Awan maaramidan da. Awan ka di apulos ti maigatang tayo, daddy. Maditi na paramag. Saan mo't anapisang ti uniformem? Basta lakid dinadalos, ayos daytan. Syakmat nga ro ti kadaanan ti uniforme na. Agkupkupas. Sinublat ko ngamin. Ala, di kagdanag. Taintun umay atawan. Gumatang tayo iti barok. Nay, si kamot ti masabat ko basang. Papanam. Ay, inawagan naktigayam ko nga da karinderya na nanang. Agbirbiro ka no iti paraluto na. Ngam syakon, tapno adamot trabaho. Kaya't ka din nila kay mo nga agtrabaho ka. Apay ko maadinak palubusan. Kat di namat itad ti masapul ko. Dahita ti ibagam ko na balasang ko. Ilawlawag mo akasapulam mo ti kwarta. Saan lang asyak ti agkasapulan, nanang? Pati dya anak ko. Agreklamo pa yun, dya apo ko yun. Ay, nalabos nga agpaiso ni Nardo. Nagkirmot. Amangan pa'y kat no makaala iti sakit na, nanang. Di pa'y agsidan iti nasustansya. Madlaw pa'y akimutong. Ada pa jay agulaw, nanang. Bagaak amapan iti doktor, ngam ko na nga aggasto kanula ang tiamok. Kaya't nakadila ang aput-put-putan ti kwarta na, nga uray agsakit. Nasao ni nanang yaw, nga agulaw ka kanumait. Uwan nga ron tatang. Kabalak pa'y. Mapanak pa'y lang di pagadalan. Ay. Sigudam ti mapan agpakita iti doktor. Amangan nuan yamat daytan. Anya? Kat no nagngina ti bayad ti doktor. Kat nagngina pa'y ti agas. Ay na, no kayat mo pa'y ti agbiag iti napaot. Ingka agpakita iti doktor. Bumaknang laang dagita doktor. Kanti akin ko iti parmasya. Ay na, sa bali at talaga ti panagpampanunot mo. Apay, maitugot mo ti kwartam no adadakas ang mapasamak kan ka. Tatang, awan dakas ang mapasamak kanya ka. Ay, imutam lang ti bagay agraman ti pamilyam. Apay ko mga imutak. Saan kit din? Dandani di ka pa'y gumatang itinaimas asidaan yaw. Tatang, madi ti gastador. Ti gasto agasto, agar-ari kaptaw. Angam numat na labas ti kinakirmat mao. Ay, bagbagem ti agtutoaw. Addan trabahok anak ko, para luto iti karinderya. Addan ton sweldok, magatang kumati kayat ko agatangan. Da kayan to nga ron ti pagdawatak iti kwarta no adda masapul ko, mami. Mangrugi ak inton bigat. Addan ton makuna at trabaho, anak. Angam,
Palubusan na kangatan ni daddy nga agtrabaho. Apay kumadinak palubusan. Kat di namat maytad ti masapul ko. Unmat kit di mami. No addan trabaho yu, adamat paggatang yu iti kayat yu agatangan. Asidag iti pagadalan nyo dahin jay. Uray ijay kanton amangan iti aldaw. Uray saan kan nga agawid dito'y balay nga umaymangan. Nagmayaten, mami. Ijayak ton amangan. Sa anak kon nga agawid dito'y iti aldaw. Taadaak mat ijay. Kidawak iti gayem ko, salary deduction laangan kanya. Agdigos ka din, wano siyak ti umunang agdigos. Apay ka di akaslad da papanam. Siyak ti umuna, tada papanak. Imbagkan ka tada ka laang dito'y balay. Inak mat agtrabaho, para luto iti karinderya. Anya? Ing ka agtrabaho, adi mo pa inyuman kanyak? Amangan nga min, no lapdan nak. Talaga alapdan ka? Para luto iti karinderya? Apay ko maalapdan nak, kat di mo mat maitad ti masapul ko. Kirmet kamet. Inyuman mo kumapay kanyak Nasaktanak ngamin iti imbagam, nga aggasto laeng ti ammumi nga gina. Awan mat nga rod ginatang ko agamit ko akwartam ti inaramat ko. Adto iti kabarbaro nga uniformem, anak. Wow! Addan kabarbaro nga uniformik, mami. Thank you, Di na kun sutilan dagiti kaadalag. Isutiin mo na ginatang ko, anak. Nagsweldo ak ngamin. Nagmayat gayam no adda trabaho, mami. Bakit? Ingka iluto dati ginatang ko anatang. Nabanugak ang nagmalmalam ang nagluto iti karenderya. Gimatang akong itinaluto a karne kan ikan. Ay na, naimas nga no ti pangmaluman tayo, mami. Ay na, dakkal tinagastom tita karne kan ikan. Maminsan laang mat. Kakaasi ti anak ta, adipay makaraman iti naimas. Papayin na nagpusyaw ka, baraw. Di ka kadipay na pan iti doktor. Saan pa'y tatang? Apay ngay. Maulawak matan, tatang. Ay, Nardaw! Ay, Nardaw! Andyan na pasamakan ka! Ay, tulong! Tulong! Ay, pantay ni Nardo iti ospital! Juana! Umay ka ditoy! Ni Nardaw! Naglus daw! Apay yun! Anya ti mapaspasamak dito! Ni Nardaw! Ay, itaraytan iti ospital! Ingka mangayap iti pangiluganan ta! Ay, sige, tama pa anakaon! Agawaam! Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan, Juana! Ay, kahit kumusta matan ni Nardaw? Madam, apay laeng at eksaminen na. Kuna ti doktor anak kapsot ti resistensya ti bagina. Ay, kasanaw. Kat saan matagumatang iti sidaan na anaimas. An-anusan nalatan tinalaka agagatangin. Ay, sika ka di ti mapan ijay ayan ni Mirnawon no siyak. Di na pa'y among adda dito'y ti asawa na. Ay siya kung timapan. Sikat ti agbati dito ospital. Malahing kangarudan. Taamangan no nagawi doon. Ay, nagpusyawon ti anak ta. Madanaganak pa yan. Sino nga iti saan ang madanagan? Ada kayo matatang. Agtugaw kayo, tamangan kayo pa'y. Siyak timang bayad. Ay, kwa balasang ka. San amangan timayak? Ay, balasang ka. Impan mi ti asawa mi di ospital. Ibagbagak ngamin kan kwa na amapan kami ti doktor. Ngam di na kayat. Uray siyak. Namin adu nga imbagak matday takan kwa na. Kat, kumustan ti asawak tatang? Ay, nakapsaut balasang ka. Ay, barang no makarecover adhagaws. No idi pa'y kumaanapan iti doktor. Naliklikan kumaday to'y apasamak. Amangan no nakaron ti kasasaad na. Kunang nga ti doktor, anapusyaw ka noonay ti kudil na. Barang anemic laeng. No ngay leukemia. Ay, yan adayo na kumati leukemia. Saan ka di akan serti dara day jay?
Bakit? Anya ti ko na ti doktor. Agawid tayo kuman. Dakal man ang timabayadan dito ospital. Talaga adakkel ti magastom. Talukemya ti sakit mo. Anya? Leukemia ko naman. Gaputan na kurang dagiti nutrisyon ti taraon nga ipapauneg mo. No kasta. Gasto man nga rodan. Kapilitan nga aggasto ka iti dakkel iti agas mo. Saan abas ta maagasan ti leukemia? Kasla agas ko nga roda ti inyor orno nga ka. Kaslakastan Imbag pa'y oray awan urnong mo, basta na salon at kalakit di. Bakit? Itala nga mamiris ko. Binaybay akti bakik. Gapo iti kinakirmat ko. Nagurnungak. Ngamapanlaang iti agas. Ingatan ko lakuman. Iti nasusustansya at araon. Saan adakas ti agurnong nulakot, saan mo nga imutan ti bagim. Napatpatag ti salunat ngam ti pirak. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.